den buai den dangkan den buat jo galak mani hatinan ko padiah nyoyo para sayan nan indah kunjung baranti ondeh yah
Cahaya bulan lantaran suluh di tangan udah padamkan. Kironyo bulan tahalang awan udah tagamang. Seperti bosa salan kadiri dan kini sadang udah mungkin
ka tiado dun sana nan lah rintang jo hidup surang kasialah badanku kabatenggang ngai ba mama kandung tapi mularai pulo rintang di arah untuang jo para sayan ndak mungkin denai kama numpang makan dan cuba pai merantau tinggalkan kampung halaman bertambah padi hidupku jo para sayan di sinan mangko taraso tiado ayah jo bundo hidup bacando tanaman dak dapet hujan mama kandung tapi mularai pulo rintang di arah untuang jo para sayan ndak mungkin denai kama numpang makan dan cuba pai merantau tinggalkan kampung halaman bertambah padi hidupku jo para sayan di sinan mangko taraso tiado ayah jo bundo hidup bacando tanaman dak dapet hujan
jadi jua untung kok mujua lai tak kok langkah bacinta jua kasudahannya.
pandai